familia. También el mariachi Guadalajara de Bucaramanga. Ok. Sabiduría, su inteligencia, que multiplique ese espíritu trabajador que lleva por dentro de ella, pero que sobre todo multiplique su amor propio, que multiplique eso en abundancia, que cada día sea una mujer más y más virtuosa. Darle las gracias por habernos dado la vida, por cuidarnos, por educarnos, por acompañarnos diario, y bueno, espero acompañarte en muchísimos, muchísimos más cumpleaños más.
Espero la pases súper bien, que sea un día especial para ti. Y que te amo mucho. Chao. Eso. Y seguimos. Te recuerdo dulcemente hoy día tu cumpleaños. Cada vez que te recuerdo, te recuerdo dulcemente, con cariño, con respeto, con amor y admiración. Es tan bello este encuentro. Nuestras noches, nuestro adiós. Te recuerdo dulcemente el día de tu cumpleaños, este día de tu santo, te recuerdo más y más. En mi mente por siempre y en mi mente vivirás, porque tú eres esa madre que ¡Gracias!
felicito y que siga cumpliendo muchos años más. Y bueno, siempre decimos nosotros los hombres que detrás de un hombre hay una gran mujer. Yo pienso que estamos equivocados. Delante de nosotros hay una buena mujer, porque pienso que la felicidad de nosotros, de los hombres, están en ustedes, las mujeres, y principalmente mi esposa. Pues yo pienso que lo más lindo que Dios nos ha regalado es el ser más lindo, más querido y más feliz. Y yo siempre he dicho, cuando uno va en una escalera, ¿será que uno deja a la mujer atrás o la manda adelante? Siempre va adelante. Entonces, para mí creo que ha sido un engaño que siempre los hombres, algunos han dicho, detrás de un hombre hay una buena mujer. No, delante de un buen hombre hay una buena mujer. Así que te felicito hoy y que sigas cumpliendo muchos años más, y que Dios te guarde y te bendiga, que Dios te dé mucha sabiduría, mucha salud, y que sigas siendo esa mujer berraca como siempre ha hecho. Dios te bendiga. Ok, qué bonito. Seguimos. Bueno, ¿dónde están los hijos? A ver, para que se hagan ahí al ladito de ella. ¿Dónde estás? Hoy siempre. Yo te llevo conmigo. Necesito cuidados. Necesito de ti. Y si me voy, ¿dónde vas? Gracias a todos. Gracias por estar aquí, por estarme pendiente. Y bueno, vamos para adelante. El aplauso. Nosotros tenemos la mejor madre del mundo. Ella viene grabando y también tomando fotos ahí. Todo eso es una fotito ahí. Toda la fotita. Mi decepción. Tengo la mejor madre del mundo.
quiera, nunca me miente. Ella no me abandona, ella es la que sufre si yo sufro, ella es la que llora cuando yo lloro. Protege nuestro escudo, y si me equivoco ella es mi apoyo, y si no, lo que más viví, Dios la hizo con toda su nobleza, esta tierra que mi vida iluminó, solo ella está colmada de paciencia, es mi madre, y sacrifico las horas de su sueño a la espera de mi tú que no ha llegado. Tras la cortina, ella espera su regreso. Así dormir y levantarse temprano. Yo le pregunto si quiere lo que al parecer para pagar a una madre sus celos. Sus canas, sus desgracias que ha sufrido por los hijos y los nuestros. Es mi madre que me dio la vida. No solo eso, también lo dio la su día. Para mi madre, de mi meta culmina. Para ella, ella cumple la suya. Es mi madre. Sí. Y mil felicidades. Y otra canción de los hijos. Buena.
Fátima, felicidades. Para despedir la serenata vamos a cumplir lo prometido, que deuda dos canciones más y luego...
felicitando y felicitando este cumpleaños. Un homenaje con la fiesta. Happy birthday. Que cantara mis canciones y yo canté unas 12 junto a él. De pronto que se hace recontra su melodía pintaba unas ganas. Me dijo que su único compañero que amo en mi presencia de las tardes. Sería porque jamás lo traicionó. Que si alguien opinaba diferente, sería porque jamás lo traicionó. Me dijo, yo soy uno de los seis que más ha soportado los y siempre me dejaron las mujeres llorando y con el alma hecha pedazos. Mas nunca les reprocho mis heridas, se tiene que sufrir cuando sea. Las horas más felices de mi vida las he pasado al lado de una dama. Muy bien, felicitaciones.